Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥыза-министр Артур Амқәаба тәыла асоциал-економикатә ҿиара апрограмма аӡыргара еихишьаалеит. Гагра араион ахадара алшықәсантәи русура алҵшәақәа ирылацәажәеит. Ажурнал «Аҟәа Сухум» 10 шықәса ахыҵра азгәарҭеит Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб иахьа ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциа аҟны еихишьаалеит ахашаҽны Аҟәа имҩаԥысыз ареспублика 2025 шықәсанӡа асоциал-економикатә ҿиара апрограмма аӡыргара шымҩаԥысыз. Иҳәеит ари аҩыза апрограмма аԥҵара хықәкыс ишрымаз атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба алхрақәа рышҟа даннеиуаз инаркны. Иазгәеиҭеит апрограмма аҵарауаа реиԥш аиқәыршәара ишалахәыз 10-ҩыла аспециалистцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аминистрцәа, ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа. Артур Амқәаб иҳәеит ари апрограмма шьаҭас ишроуа аекономика арҿиара иадҳәалоу азҵаарақәа. Инаҵшьны иазгәеиҭеит ас еиԥш апрограмма аҳәынҭқарразы ишхымԥадатәиу. Аԥыза-министр рҭакқәа ҟаиҵеит ажурналистцәа рызҵаарақәа. Аԥсны аиҳабыра рхада имҩаԥигаз апресс-конференциа аҟнытә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит апрограмма «Амшеикәшара» иацу аҟны. Уаҵәы иазгәаҭоуп Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Уи аҟны Аԥсни Урыстәылеи рырбџьармчқәа рыла ишьақәгылоу еидҵоу арратә гәыԥ аԥҵаразы аиқәшаҳаҭра азакәан апроект аратификациа азура азҵаара иахәаԥшуеит. Иара убас изхәаԥшраны иҟоу азҵаатәқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп атәанчаратә фонди, аџьатә бгаԥсеи, аџьа ахьчареи, арепатриациа афонд абиуџьети, амҩатә фонд абиуџьети уҳәа жәпакы азакәан апроектқәа. Традициала ишаԥу еиԥш, ашықәс анҵәамҭазы русура еихыршьаалоит араионқәеи аминистррақәеи аусбарҭақәеи. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭа азкуп Гагра араион ашықәсазтәи аусура аихшьаала. Ишаԥу еиԥш, ашықәс ҿыц аламҭалазы аихшьаалақәа ҟарҵоит, ԥхьаҟатәи агәҭакқәа шьақәдыргылоит. Гагратәи араион азы иарбан хҭысқәоу еиҳа ихадараз, иҟаҵази изхьымӡази, ирызкуп ҳанҵамҭа. Гагра араион аҿиара бзиа змоу атәыла араионқәа рхы уԥхьаӡар алшоит. Уи ахада Беслан Барцыц иажәақәа рыла, араион аекономикатә ҿиара раԥхьаӡа иргыланы акурорт иадҳәалоуп. Уи анаҩсангьы аҿиара амоуп ақыҭанхамҩагьы. Араион ауааԥсыра аус рыдырулоит ацитрус шәырқәа, аха уи абиуџьет ашьақәыргылараҿы алагала ду ҟанаҵом. Аибашьра ҟалаанӡа ахархәара бзиа аман ақыҭанхамҩа аусбарҭа, ижәдыруеит, нас акурорт иара еидҳәалоуп, акурорт иаҭахыз зегьы ақыҭанхамҩа ирнаҭон, аха иахьа убри аҭагылазаашьа маҷк ихьшәоуп, усҟан иҟаз асовнхарақәа, аколнхарақәа зегьы ахархәара рымаӡам, аус руаӡом. Уажәы хатә баҳчала, хатә мхыла иаадрыхәароуп, нас ҳара 10 қыҭак ирыҵанакуеит ҳараион иалоу, ҩ-агрофирмак роуп аус зуо, асовнхарақәа ҩба ҳамоуп, уа иаадрыхәо, хаҭала иугозар, ацитрусқәа роуп еиҳа ирацәаны, аха уигьы ареспубликаҿы еиҿаурԥшозар, ҳа ҳапроцент даара илаҟәуп, иара ус егьыҟан, нас ирацәаны иҳамаӡамызт ус адгьылқәа, ақыҭанхамҩа аганахьала ахархәара ззуаша. Процентла иугозар, ҳбиуџьет иаланагало ақыҭанхамҩа аусбарҭа зынӡа имаҷуп, еиҳарак ахадара зызуа ари акурорттә ҭагылазаашьоуп, акурорттә инфраструктуроуп, убарҭ аобиектқәа роуп ҳара ҳазхьԥшу, 70 инареиҳаны процентгьы ҳара ҳхарџь еизызго акурорттә убри ахырхарҭоуп. Егьырҭ араионқәа рҟны еиԥш араҟагьы апроблемақәа маҷым, дара зегь комплексла иӡбатәқәоу роуп, еиҳарак урҭ зыдҳәалоу акоммуналтә зҵаатәқәа роуп. Ақалақь аҿы есааира ирызҳауеит акурорттә обиектқәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ауааԥсыра иуҳәар ауеит рыԥсы еивыргеит ҳәа, аха ишдыру еиԥш, Гагра акрырҳаразы аҭагылазаашьа анрымоу аԥхынтәи аамҭазоуп. Аха сынтәатәи аӡынразы аԥсшьацәа маҷҩымкәа ирзыԥшуп. Аныҳәара аԥыларазы агәаҳәара змоу даараӡа ирацәаҩуп. Ирацәоуп ахырхарҭақәа ҳгәы ихҭоу хәыҷык аиӷьтәра, аус адулара, иҳалшазгьы ыҟоуп, аха иӡбам азҵаарақәа рацәоуп, уи ҳамҩа, ҳӡы, ҳалашара зҳәаз еиԥш, абарҭ зегьы аусқәа, нас, араионқәа рҿы зегьы ҳапроблемақәа иҳамоу еиԥшуп, аха агәкажьра ҳамаӡам, абра иахьагьы уаҵәгьы иҳамоугьы, уаҵәы иҳаураны иҟоугьы аԥара иашаны ихахәҭоу ахырхарҭақәа еиҳа иахахәҭоу ахырхарҭақәа рахь аныхра. Беслан Барцыц иажәақәа рыла, ари ашықәс Гаграа рзы иманшәалан, араион абиуџьет анагӡара рылшеит. Убри иабзоураны ауалафахәы еиԥҟьарада ироуан ауааԥсыра. Сынтәа ҳа ҳусушьа убас еиҿаҳкааит, аҳазылхратә усбарҭеи ҳареи ҳаимадара ибзианы аус еицаҳуеит. Иахьа хьшәара ҳамаӡам, абри ҵыԥх сынтәа еиҿаурԥшозар, 90, 90 миллион рҟынӡа, еиҳа ҳаиӷьны ҳаауеит ҳәа рыцхәала иарбоуп. Уи иаҳнаҭоит, раԥхьаӡа ишәасҳәар исҭаху, иаҳнаҭеит алшара, иаарласны абри ашықәс ҿыц аналага ирылаҳәаз ауалафахәы ашьҭыхра абри ҳара ҳраион иалшеит, зегьы ирыхәҭаз абиуџьетникцәа зегьы ауалафахәы шьҭыхны аԥара рыҭара ҳалшеит. Еиҳа хадара злоу рахь иԥхьаӡоит араион азы автобус ҿыцқәа ҩба рахәара. Урҭ ақалақь аҩныҵҟа аус руеит. Акырӡа иарманшәалеит ауааԥсыра реиҭанеиааира. Ариаҟара апассаџьырцәа зку атранспорт абжьаҵара хымԥадатәны иҟан. У нас впервые за многие годы в бюджете выделены были деньги на приобретение нового транспорта. До этого транспорт приобретался за счёт бюджета, это ПАЗы, Богданы были. Ещё у нас были, естественно, старые машины, которые, ну, не удовлетворяют уже полностью потребностям нашего населения, тем более у нас всё-таки курортный город, хотим тихо-тихо транспортный парк приводить в порядок. Были заложены 4 миллиона рублей. Вот на эти 4 миллиона рублей мы приобрели эти два транспорта. На будущий год планируем, если всё будет так же хорошо, как в этом году, приобрести ещё. Данный вид транспорта, вот эти автобусы сегодня, они работают на внутрирайонном маршруте Пицунда — площадь Нарта и Бзыԥҭа — площадь Нарта. Уаанӡа ақалақь аҿы аӡы азауадаҩрақәа ыҟазҭгьы, шьҭа уи азҵаара ӡбоуп, аха макьаназы иӡбамкәа иаанхоит афымца аҭагылазаашьа. Аҽазыҟаҵарақәа цоит уажәнатәи ааиуа акурорттә сезон азы. Амшын аҟәара дырҭбаауеит. Аԥсны зхы ақәызҵаз Гагра арҵеицәа ирыхьӡныҩло абаҟа аԥхьа аиҭашьақәыргыларатә усқәа азгәаҭоуп. Уи иаԥну апарк аҿы ахаҳә ҿыц ықәҵаны идырԥшӡоит. Ари аабо аҭыԥ аҿы амемориалтә комплекс ацызҵо афонтан дыргылоит. Аус аулоит аԥхынтәи аконцерттә зал. Акомплекс аԥхьа ишьақәыргылахоит Владислав Арӡынба ибаҟа. Уи макьаназы аус адулара иаҿуп аскульпторцәа. Даара ихадоуп, иуалԥшьангьы иҳадоуп ҳмемориалтә комплекс, абри аиааира амемориал ахьҳамоу, убра макьана ҳаламгацкәан иҟан, сынтәа иҳарбан абиуџьет анҳадаҳкылоз 6 миллионк инарзынаԥшуа, убригьы аусқәа ҳарҿуп, абыржәы мчыбжьык ахы аҵыхәала ақәҵара иалагоит, иахәҭоу ахаҳәчаԥа иԥшӡаны еиҿкааны иҟарҵоит. Нас ҳҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ иазкны ибаҟа ақәыргылара араионтә еизара ақәҵара ирыдыркылаз инақәыршәаны аԥара азоуҳажьхьеит, Аԥсны иреиӷьӡоу скульпторцәа аус адулара иаҿуп, убригьы сгәы иаанагоит, раԥхьатәи амазқәа ҳазҭало ашықәс иалагӡаны абригьы ақәыргылара алшара ҳнаҭоит ҳәа. Маҳадыр аҳаблаҿы иаадыртит афельдшер пункт. Уи иаԥну хқыҭак рынхацәа рмедицинатә ҭахрақәа рынагӡаразы ицхыраагӡа дууп, иара еиқәыршәоуп иақәнагоу мыругалагьы. Аиҭакра бзиақәа ҟалеит Гагратәи ахәышәтәырҭаҿгьы. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра ацхыраарала амыруга ҿыцқәа роуит. Уажәшьҭа аҭыԥан адиагностика аҟаҵара рылшоит. Сынтәатәиала хрентгентә аппарат ҳауит. Астационарный, нас абри флюорограмма зҳәо арентген лёгких, нас переносной. Ачымазаҩ ишьҭоу иҟны дынзымныҟәо, уа дыхиоу аппарат инаргоит, уи иҟарҵоит. Нас дыхательный аппарат, абри реанимациа заҳа анаркоз нырҭалак инымԥшаауа дыхательный аппарат ҳауп, Дрегер хороший, ҩба ҳауп. Нас машьына реанимобиль. Ҳараион ари Риҵа, Ҟалар, скорик уахь ҳашьҭоит. Шәачаҟа арҭ аурысцәа рыԥсы зшьо ианаалак, рызегьы астраховка рыманами Урыстәыланы, арантә уахь иаҳашьҭоит. Арентген азы арентген специалистцәа ҳамоуп, аха абри акомпиутерный томограф ҳаидаиқәдыргыло ҳаҟны иҟоу аԥсуаа ирыздырӡом. Дара аусура иалагоит, ҳа ҳтәқәагьы ирҵарыцы, нас ирышьҭоит, акурс инырҵалак, нас аусура дара ҳара ҳхала иҟарҵоит. Уажәазы аусура иалагахьеит арентген. Саркис Сарксиан аҵара иҵон Ереван ақалақь аҿы. Аамза иреиҳаны ара аус иуеит арентгенҟаҵаҩыс. Иара иажәақәа рыла, ари аҩыза атехника хымԥадатәны иҟан араион азы, избанзар уи иадҵаалоз рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәан. Много ли пациентов? Ну, в последнее время, как установили новую аппаратуру, да, много приходят больные, пациентов тоже много. А в основном какие болезни выявляет рентген здесь? Ну, чем, так скажем, болеет население Гагры? больше всего? Что вы больше выявляете? Ну, больше всего лёгкие приходят, больше воспаление, лёгочные патологии, но бывает и костные патологии, ну, в общем, всё смотрим. Ҳаԥхьаҟа араион аҿиаразы акомплекс план инақәыршәаны иазгәаҭоуп имаҷымкәа аԥара азоужьра, асоциал-економикатә ҿиара аинвестициатә программа инақәыршәаны. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҭашьақәыргылахоит актәи ашколи Приморсктәи апарки. Уажәазы аҽазыҟаҵарақәа цоит зегь бзиа еицырбо аныҳәа аԥыларазы. Ақалақь агәаны аԥсаҵла дырҩычоит. Ара имҩаԥысраны иҟоуп аҭыԥантәи анхацәа ргәалаҟазаара шьҭызхуа ашықәс ҿыц азтәи аусмҩаԥгатәқәа. Иааиуа ашықәс азы Гагра ахадара рҿаԥхьа иқәдыргылоит хра злоу адҵақәа. Урҭ рахь ихадарақәа иреиуоуп ауааԥсыра рсоциалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәра. Сима Аргәын, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажурнал Аҟәа Сухум ҭыҵуеижьҭеи 10 шықәса ахыҵра азгәарҭеит иахьа Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. 2004 шықәса раахыс уи ҭнажьуеит Аҟәа ақалақь ахадара. Редакторс дамоуп Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа. Ажурнал Аҟәа 10 шықәса ахыҵра иазкыз ажәахә ҟаиҵеит уи аредактор хада Мушьни Лашәриа. Ҿыгҳарала 300 даҟьа иреиҳау ажурнал ианылоит аԥсуа сахьаркыратә литература, апублицистика, акритика, анаукатә кьыԥхьымҭақәа, аиҿцәажәарақәа, агәалашәарақәа уҳәа аԥхьаҩ дзызҿлымҳахаша еиуеиԥшым ажанрқәа еиднакылоит. Иара убас уи адаҟьақәа рҿы аҵарауааи асахьаркыратә литература знапы алакуи аԥсуа бызшәа хра злоу апроблемақәа ирылацәажәоит. Мушьни Лашәриа иазгәеиҭеит ажурнал ишанырҵо аурыс шәҟәыҩҩцәагьы рпоезиеи рпрозеи. Насгьы Аԥсны иазкны аҳәаанырцә ирыҩуа еиуеиԥшым ажанрқәа ирыҵаркуа аҩымҭақәа ркьыԥхьуеит. Ажурнал Аҟәа аҷыдарақәа иреиуоуп ҩбызшәак аԥсшәеи аурысшәеи рыла иахьҭыҵуа. Мушьни Лашәриа игәалаиршәеит, ажурнал анаԥшьигоз ашьаҭаркраҿы ацхыраара шыҟаиҵаз усҟантәи Аҟәа ахада Леонид Лолуа. Ас еиԥш иҟоу ажурналқәа, иаҳҳәап, Москва, егьи Алма-Ата, Нева зҳәаз еиԥш, аҳҭнықалақьқәа, ақалақь дуқәа аханатә иҭрыжьқәа иреиуоуп. Аҟнытә абри ыҟазар ҳҭахын, ҳнеит гәыԥҩык ашәҟәыҩҩцәа. Усҟан, 2004 шықәсазы, усҟантәи ахадара Лолуа Леонид иҿы. Аамҭа уадаҩын, аекономика аганахьала, зегьы рганахьала, аха убас шакәызгьы, ҳагәра игеит, дҳадгылт. Иазгәаҭатәуп ажурнал адаҟьақәа рҿы анаукатә усзуҩцәа ҿарацәа рыҭҵааратә усумҭақәа ркьыԥхьразы алшара шрымоу. Убас 2010 шықәсазы аԥсуа литература акафедра арҵаҩы Ахра Анқәаб Дырмит Гәлиа 30-тәи ашықәсазтәи ирҿиара иазкны икьыԥхьит иҭҵааратә усумҭа. Ҳара ҳаԥсны нас, еиҳау аҵараиурҭа аспирантураҿы аҵара ануҵо, хымԥада акьыԥхь зурбахьоу аусумҭақәа, аҭҵааратә усумҭақәа хымԥада акьыԥхь рбозароуп. Ус иахьыҟоу анаукақәа ракадемиа иҭнажьуа усумҭак ауп, аха ажурнал Аҟәагьы аҭҵаарадырратә ҵакы зламоу ала, уаҟа зҽызшәо русумҭақәа акьыԥхьра азин рымоуп, урҭ ԥхьаӡахоит, иазгәаҭахоит, хымԥада, аҭҵааратә усураҿы рџьабаа азы, нас иукьыԥхьуа акы. Ианыло аҩымҭақәагьы, аҭҵаарадырра аганахьалоума, алитература асахьаркыратә аганахьалоума, зымҽхак ырҭбаатәу, шықәсык ҩынтә акәымкәан, иҵегьы инеиҳаны, редактор хада Мушьни Таиа-иԥа данцәажәозгьы ишазгәеиҭаз еиԥш, хынтә, ԥшьынтә рыҟнынӡагьы аҭыжьра зықәнагоу журналуп ҳәа ҳәаратәы иҟоуп. Ажурнал Аҟәа 10 шықәса ахыҵра аредактори аредколлегиа алахәылацәеи ирыдиныҳәалеит Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб. Мушьни Таиович, абри ажурнал иҭшәыжьуа 10 шықәса зхыҵуа, иааркьаҿны уҳәозар, са исгәаԥхоуп. Са скритикым, споетым, сышәҟәыҩҩым. Амала аҭыжьра шаҟа ицәгьоу издыруеит, избанзар, сахьааӡаз аҭаацәараҟны абри ду сырхылаԥшуан. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәало ақәҿиарақәа шәаԥхьаҟа, абра саԥхьа иқәгылаз ирҳәеит, 100 шықәса, 100 шықәсақәа ажурнал неиаат. Иҟашәҵо аус дууп, ари аџьабаа рацәоуп, аха иаԥхьо рзыҳәан бзабаауп. Ацхыраара аҭахызар ҳацхраауеит. Уи шәара ҩ-номерк ҭшәыжьуеит, иашами? Шәааи, иацаҳҵап. Акы ҳҭахуп, аҭҵаара, журнал. Иацаҳҵап. Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, ажурнал ҵкар рацәала ишаанарԥшуа аԥсуа жәлар рдоуҳатә культуратә ԥсҭазаара, 10 шықәса рыҩныҵҟа изызнеиз аихьӡарақәа, аинтеллигенциа рымч зықәхаз изқәымхаз, иҟоу апроблемақәа. Ажурнал адаҟьақәа ари аамҭала ирнылаз асахьаркыратә рҿиамҭақәа, жанр-жанрла иугозар, ахәшьара руҭозар, уацәымҩашьартә иубоит иналукаашаз еиԥш ҟазшьак. Урҭ ирныԥшуеит ҳаамҭазтәи адоуҳатә естетикатә ԥшаарақәа, аҭоурыхтә ԥшыҩзцара уҳәа рырҿиара амҩақәа, атенденциақәа. Даҽа ганкахьала аԥсуа ԥхьаҩы алшара иоуит 60 шықәса раԥхьа Дырмит Гәлиеи уи ицнагаҩцәеи рыбзоурала ихацыркхаз ажурнал «Алашареи» аҭыжьымҭа ҿыц «Аҟәа Сухум» ирныло аҩымҭақәа рахьтә еиҿирԥшыша. Ажурнал «Аҟәа» аиубилеи инамаданы гәыԥҩык уи аиқәыршәара аџьабаа адызбало арҿиаратә усзуҩцәа иранашьоуп аҳәынҭқарратә аҳаҭыртә хьӡқәеи аредакциа аҟынтә апремиақәеи. Амра Амҷԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аминистрцәа реилазаара иҟанаҵаз ақәҵарала, аԥсаҵлақәа ҳтәыла аҩныҵҟа рыԥҟара азин ыҟам, уи еилазгаз иҳараку ахараԥса идҵахоит. Ашықәс ҿыц мышқәак шагу аԥсаҵлақәа аагахоит Урыстәылантәи. Уи ҳабзиабаҩцәа иаархәар рылшоит. Иҟоуп иԥсабаратәым аԥсақәагьы, урҭ уажәнатә аџьармыкьаҿы аҭира иалагахьеит. Иарбан ԥсаҵлақәоу ҳтәыла ауааԥсыра ргәы иақәшәо, насгьы ишԥарыдыркылеи аиҳабыра рықәҵара? Абарҭ азҵаарақәа рҭак аҟаҵара рҽазыршәеит ҳкорреспондентцәа. Ашықәс ҿыц асимвол хада аԥсаҵла ауп. Аҩнаҭаҿы ишдыргылалак, аныҳәатә гәалаҟазаара аҳра ауеит уи ааигәа-сигәа. Аҳҭнықалақь ахақәиҭра ашҭаҿ аԥсаҵ хада архиара иаҿуп. Уажәнатә ахәыҷқәа адеизалоит. Иахәаԥшуеит уи архиашьа. Иара аҽырбо аныҳәа ааигәахара ишаҿу шаҳаҭра ауеит. Есааира аныҳәа аламҭалаз ицәырҵуеит азҵаара, иарбан ԥсаҵлоу аҩнаҭаҿы иргылатәу ҳәа. Ҳзызҵаауаз ақалақь ауааԥсыра ргәаанагара еиԥшым. Шьоукы еиӷьаршьоит абнаҿ ихырҿаз, аиҳарак уи афҩыла ҳалаҳауа иахьыҟоу азы. Даҽа шьоукых иԥсабаратәым, иаҳа иԥшӡоуп, анҵырагьы амоуп ҳәа иԥхьаӡаны. Уи адагьы иҟоуп ахҿара рыцҳазшьо. Ишдыру еиԥш, аԥсаӡ еизҳарцаз аамҭа ду аҭахуп. Аекологцәа изларҳәо ала, ҳтәылаҿы есышықәса хәба-быжьба нызқь шьапхырҵәоит. Убри аан иазгәаҭатәуп урҭ рхаҭыԥан аҵсаҵлақәа аӡәгьы ишеиҭеимҳауа. Ааигәа аминистрцәа реилазаара иҟанаҵаз ақәҵарала, ҳтәылаҿы аԥсаҵлақәа рыхҿара азин ыҟам. Аԥсаҵлақәа реиқәырхара раԥхьа иргыланы иазкуп абри иҭыжьу распоряжение ҳәа изышьҭоу. Ҽакала иазнеизар, ари апроблема, иҟоуп искусственный ҳәа изышьҭоу аҵлақәа. Изҭаху ма искусственный иҟаиҵап, изҭаху аԥсаҵлақәа ааганы, Урыстәыла иҟоуп апитомникқәа, аицәажәара аҭахуп, ицатәуп, иаагатәуп. Ахәаԥса абра ишыҟоу еиԥшоуп. Урыстәылантәи адац змам аԥсаҵлақәа раагара азин ыҟам декабр 31-нӡа. Иҟоу ақәҵара излаҳәо ала, аҳәаа ахыгара азин ыҟам, иара убас иҷыдоу аԥсаҵ хкқәагьы. Аҳазалхратә еилакы аусзуҩцәа ақәҵара аусушьа ахылаԥшра арҭоит. Ҳара аҳазалхыҩцәа иҳаднаҵоит агәаҭарақәа ҳарӷәӷәарц агәаҭаратә ҭыԥқәа рҿы. Агәаҭаратә ҭыԥқәа рахь заанаҵы ҳара иҳашьҭит афотоматериалқәа, аҳазалхыҩцәа рхы иадырхәарц аусураҿы. Убри аан есышықәса еиԥш сынтәагьы ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рызшахоит зыԥсы ҭоу аԥсаӡқәа. Абри атәы лҳәеит Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиԥҳа. Аԥсаӡқәа Аҟәа ақалақь ахадара аҟынтәи зегьы ироуеит. Аныҳәақәа мҩаԥыргоит школцыԥхьаӡа, хәыҷбаҳчацыԥхьаӡа. Апрограммақәа еиқәыршәаны арахь ҳара иаҳзаарҭихьеит. Ахәыҷқәа еилаҳәоуп, еилацоуп, рҭаацәа ргәацԥыҳәаны рхәыҷқәа азыҟарҵоит. Гәырӷьарыла иаԥылап ҳәа сгәы иаанагоит ари аныҳәа ԥшӡа. Аҳҭнықалақь аџьармыкьа хадаҿы дәқьанқәак рҿы иубар улшоит адац змоу аԥсақәа. Урҭ рыхә ԥшьба инаркны 2000 мааҭ рҟынӡа инаӡоит, иԥсабаратәым ҩба инаркны аура зеиԥшроу еиԥш. Иарбан ԥсаҵлоу аҩнаҭаҿы иргылахо, доусы иара иусуп. Убри аан ихадароуп аныҳәатә гәалаҟазаара аиқәырхара. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәылбзиақәа, уаҵәы шәнапы злашәкуа аусқәа шәықәманшәалахааит. Ацқәа еиҳауа рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит Аладамра аҭашәарантәи иааиуа аҳауа-қәыӷәӷәара ҳаракы. Аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, аха ақәа леиӡом, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр. Аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 50% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа уахынла 4 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 5 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 5 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 4 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, аҳауатә лашәақәа рыда Лаҭа иахьаҵанакуа уахынла 3 градус, ҽынла 5 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал иахьаҵанакуа уахынла 2 градус, ҽынла 8 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа уахынла градуск, ҽынла 6 градуск ыҟоуп. Очамчыра уахынла 2 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа инаӡоит. Гәылрыԥшь уахынла 2 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа Гагра уахынла 3 градус, ҽынла 11 градус. Пицунда уахынла 2 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 3 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц уахынла 4 градус, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 3 градус, ҽынла 11 градус, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара мчыдоуп. Абри ауп иахьазы, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит. Шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.